Apaan, Mas? Ntar aja sama Alia aja. Yaudah, masuk, Mas. Bang Ojak, cendol ya. Masih, Man. Topraknya Bang Obek. Gimana gitu. Gua makan duluan ya. Ya Bang Obek. Iya, Man. Gua tadi ketemu om bini lu. Ada apaan Bang Ojak? Stop, stop. Kenapa? Kamu benar punya kucing? Ya iyalah, masa saya bohong. Kalau gitu ke rumah kamu aja. Mau ngapain? Ngasih makan kucing. Ntar aja. Sekarang aja. Kasihan kucingnya kelaparan. Tapi ntar mbak lama nyampe rumahnya. Nggak apa-apa. Sekalian saya mau lihat kucingnya. Mbak suka kucing? Suka. Mbak Yanti. Mbak Yanti mau kemana? Mau beli gado-gado. Mau saya anterin? Gak usah. Udah deket, Mas Pur. Mbak, mau miara kucing nggak? Kucing? Enggak ah. Kenapa? Makanannya mahal. Kasih kerupuk aja. Emangnya kucing garong? Rumah kamu di sini? Bukan. Bukan. Iya, bukan. Jadi ini rumah siapa? Rumah orang tua saya. Saya masih tinggal sama orang tua saya. Kucingnya mana? Di dalam, ntar saya ambilin. Yaudah aku tunggu sini ya. Jangan di sini, di bangku aja. Jadi nih, mau pada berangkat sekarang. Ya jadilah, nunggu apa lagi? Ayo. Loh, kali aja Babe berubah pikiran. Awas lu kalau kagak jadiin. Rat, masa gua bohong? Dih, ingetin deh. Iya, hayu berangkat. Memangnya mau pada diem di sini terus. Let's go. Nah, kucing saya. Ih, lucunya. Ih, lucunya. Baron, makan dulu Baron. Saya suka sama kucingnya. Nih, lo ikut si Murad ya? Iya, Beh. Ntar gue datang ke situ. Lu jangan kagak datang, Im. Ya elah, Rod. Lu kagak percaya amat sama gua. Gua cuma ngingetin doang. Iya, gua datang. Jangan kelamaan lo. Bawel amat kagak lama. Ya udah, gua tunggu ya. Iya, gua duluan ya, Deh. Assalamualaikum. Salam. Mbaknya suka kucing juga? Iya, dulu aku punya, lucu banget. Masih ada? Udah mati. Oh, kirain masih ada. Pas kejadiannya pas aku lagi kuliah, dia kelaparan kayaknya. Terus Kenapa? Pas nyebrang jalan dia kayaknya ketabrak motor. Ya udah, ikhlasin aja kalau gitu mah. Kakak Bro! Lo, Jak, ah. Udah kelar Kakak Bro nganter paket? Udah, mau bikin kaget gua aja. Ya elah gitu aja kaget. Bukan kaget, gua takut ketabrak. Anak gua 5. Ini lu mau pulang? Kagak mau makan gue, yuk. Kemana? Kaki 5. Gua udah makan Kakak Bro. Udah, temenin gua aja, yuk. Kebiasaan sih ya. Dah. Yuk. Lu udah pulang lu, I? Udah, Be, tapi sebentar doang. Nih mau balik lagi ke sono. Lu jangan balik dulu. Kenapa, Be? Kan lu cuma masakin makanan buat Alia. Kenapa pasti Alia doang? Emang kenapa? Gue juga lapar. Oh, Babe mau makan. Udah Uya bikinin no di dapur. Bah, gitu dong. Lu siapin dah, gue mau makan sama si Odi ya. Alhamdulillah. Makasih ya Ji, dikira saya teh Pak Haji nggak inget sama saya. Bur! Cang hijau! Prak, ketoprak, ketoprak. Cendol manis! Bur! Cang hijau! Prak, ketoprak, ketoprak. Cendol manis! Gua demen banget lihat lo nawarin dagangan, Pak De. Udah kakak bro, suruh teriakin lagi aja. Udah kagak usah. Kenapa? Gua lapar banget, pingin makan ketoprak. Pas Bang Ope, saya juga baru mau bikin ketoprak. Man, gua cendol aja dah. Sip Bang Ojak, duduk Ojak. Kagak ada mesen bubur nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nih mah gado-gadonya. Alhamdulillah. Ya udah, tolong siapin dulu ya, Yan. Ya mak, Emak mau sholat zuhur dulu. emang emak nggak makan dulu? Sholat zuhur dulu, Yanti. Kalau habis makan enak mah, sholatnya jadi husu. Kalau habis makan, perut kenyang, ngantuk, Yan. Assalamualaikum. Alia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh Uyuy, Mas Pur, ada apaan tumben di sini? Alianya udah pulang sekolah. Udah, ada tuh di dalam. Mau nanya sesuatu. Mau nanya apaan, Mas? Ntar aja sama Alia aja. Yaudah, masuk, Mas. Bang Ojak, cendol Eh, iya. Masih, Man. Ketopraknya Bang Obek. Eh, Ki bagi dulu. Gua makan duluan ya. Ya Bang Opik. Eh iya, Man. Gua tadi ketemu om bini lu. Ada apaan Bang Ojak? Dia takut sama kucing, jadi kagak mau dikasih kucing ya? Iya Bang Ojak, dulu bini saya pernah digigit kucing. Sampai sekarang kalau ngeliat kucing bawanya takut. Man, bini lu takut sama kucing. Iya, Kok kagak takut sama lu sih? emang gua kucing. Kan lu kucing garong. Buat Uy kagak disisain, Yan. Enggak mak, Kenapa? Pak Uyu pasti udah makan di rumah mak. Emang yakin? Yakin mak. Ya udah, kalau gitu Yanti aja yang makan. Emang emak nggak mau makan? Makan, Yan. Masa emak yang beli kagak ikut makan? Odi minumnya. Makasih Pak Yun. Siapa tadi yang datang? Mas Pur, be. No, masih nungguin di luar. Nungguin gua. Kagak, nungguin Alia. Mau ngapain sih Pur sama si Alia? Ulu ulu Pak Haji sabar atuh. Mungkin si Mas Pur itu mau nanya sesuatu sama Neng Alia. Iya, katanya juga gitu, be. Tuh kan bener kata saya juga Ji. Si Alianya mana? Ada no, be. Lagi makan di ruang makan. Si Pur mau nanya apa sih? Kagak tahu, be. Mas Purnya kagak ngasih tahu. Mak, tadi di jalan saya ketemu Mas Pur. Kenapa dia? Mas Pur lagi cari orang buat ngerawat kucingnya Mimin. Ngapain repot-repot nyari orang? Maksud emak, Kalau buat kucing, ngapain nyari orang buat ngerawat? terus gimana mak? Ya lepasin aja di jalan. Apa di pasar? Kan juga hidup. Lagian kucing juga kagak mau kalau dikandangin mulu. Itu beda mak, kucingnya kucing piaraan, jadi nggak bisa nyari makan sendiri. Sama aja. Ada apa, Om Pur? Alia masih suka kucingnya Kak Mimin. Kak, Kalau misalnya dikasih, mau ngerawat. Siapa yang mau ngasih, Mas Pur? Anu, Mimin. Dia kan nggak sempat ngerawat kucingnya. Rencananya mau dikasih ke orang yang mau ngerawat. Alia boleh ngerawatnya kan, Mah? Iya, tapi harus tanya ke Engkong dulu ya, Al ya. Man, gelasnya Man. Gelasnya nggak dihabisin Bang Ojak. Kalau kata gua kuda lumping makan beling. Jak, gue denger Mbak Ratna mau pindah karena kagak betah. Gua juga kagak tahu alasan yang jelasnya apaan.